Now you're going to tell me the whole UTM would come there ndikunena kuti yayi ife maunduna atatu basi atikwanira just like that. Ichitu ndi chimodzi mwa zifukwa zimene zikulepheretsa mgwirizano wa UTM ndi DPP. Kodi zina mwa zifukwazi ndi zotani? Kodi ndi zoona kunena kuti chipani cha UTM chingotenga maunduna atatu basi? Akuti tu udindo wa vice president kapena kuti running mate upite ku DPP, momwe upresident wapitira ku DPP, ndipo iwo atingati akufuna abwere pachitatu. Izi tu ndi zimene zavuta kwambiri. Tatiye tionere hot current imene inaliko Dzulo, imene tu yafukula zambiri, yafukulatu nkhani zimene zinali zobisika. Musayiwale panga like, comment, komanso subscribe. Yama alliance sikutekabe. Yes. The only alliance imene ndaiona ndi a Joyce Banda ndi akumbuka chale. Yeah, kuliso ya ujeni. Yeah. Ya AFORD ndi DPP. Ya AFORD ndi DPP tikamba imeneyo. Yeah. A UTM ndi a DPP ndi akuti zakanika ndithu. Yes. I wanted you to comment on that. Jela. Ndipo program inoyo titangonena kuti leo tifuna tingokamba za jela Brian. You can see jela. Ali safuna kukhala yeyo ndi Jela? Jela. Jela? Yes. Jela. Ndipo sitikubweza moto. Ndi jela and the problem is Masako amuona kuti ngajera? Yes Brian. Okay. Pali jela lokuti aliyese akula mtima. Ine ndimapereka chitsanzo cha mbuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu. Ndi zimene zikuchitika pa. Kuti a DPP akambirane ndi aujeni ndi a UTM. Nkhani kodi presidential akhandani ujeni running mate akhandani ndi kupezeka kuti a DPP ndi kuti akutenga pawiri pamene popo ndi muganiza munthu amene akubwerayo atenge patipo. You understand? You want somebody to help you because pano you can't win this. You can't. You need anzanu kuti abwere. Ndiye munthu ngakhala kuti mukufuna kuti ufuna anzako abwere. So ungatengeretu zonse. Anthu akamapita kukambirana azipita adi akukambirana usati na sankha kale mukamba kukambirana wina ali kale mu afili. No, zikambirana kwa mtundu wanji. Ndi chifukwa chake simapezeka kuti mpaka simapeza kulowa mabishop kulo anthu okhaokha kumalepherana kuti amvane chifukwa cha jera. Ineyo ndine wankulu ndiye ndikwena ndisogole ndine ine ndi ujeni mama titi yang'ane Malawi kuti akulu Malawi ndi apapa kodi amene angathandize dziko la Malawi ndi ndani ndi uyu. Can we all honestly stand behind one individual amene atumikire Malawi mokhulupirika kuti dziko lathu liyende posatengera kuti ine kandi ndi chani simenezo ndejeralo. A DPP akunena kuti candidate wathu running mate wathu. Yes. Ofuna obwera nonse tiyambira pa number 3. Is that fair? Ndejeralo No, plani. ndi ine sindinena mawu kuti jera. Okay. Ndigwisa ntchito mawu kuti mantha. Okay. Amati history sometimes is the best teacher. Mukumbukira kuti kumbuyoku zimene zidachitika. Tinali ndi president amene samagwirizana ndi vice president wake. My Joyce Banda ali vice president. Uku kunali Malemu Bingu as the president of this nation. Atamwalira anabwera ndikutenga mpando My Joyce Banda. Andi zinaoneka kunena kuti sikuti anthu a DPP nthawi imene mchipani kuti they were happy with her. In fact, if anything, sankafuna kuti akhale president. Koma what happened is she eventually formed her own party, the People's Party. And the awawa at DPP, they felt betrayed. Anaona kuti munthu ipo vice president anakhalira ticket yathu. Ndiye akupangaso zimenezi. Ulendo uno ena ukacheza nawo mosapyatira pano ndipakanema and we want to speak the truth. Ena at DPP akumaopa kunena kuti tita atenga akabambe ndikukhala running mate. Ndikupezeka kunena kuti God forbid something has happened to our leader. Ndiye kuti chipanichi tikhala kuti boma talandisa monga sinachitikira ulendo uja ndiye ayi. Ngani tuiti pamenepo. Now, to secure themselves, they would rather first and second onse akhale a DPP. Kuti in an eventuality, onena kuti amuthalika, who is old in terms of age, are incapacitated in any way, ndiye kuti a running mate, amene azakhale vice president time ineyo, atauzatenga udindo. Then a second vice president maybe can support, koma azakhala kuti ali patali. Koma mphamvu ya momayo izakhala kuti is within the DPP. Mawa amenewa atakukana, koma ife tikamacheza nawo amatumasukira, mawa amenewa ndi amene akuyankhulidwa. Yes. Now,
anthu ena akumadabwa kunena kuti ngati mukuopa motero kunena kuti maybe the president can be incapacitated because of age, munalekeranji kwapumisa nkunena kuti maybe apume titenge munthu wina. Koma kuti DPP akuwuzani kuti no ife sitikuona munthu wina amene ali as popular as Mutharika, because APM is a brand imene anthu aku DPP amakhulupirira kunena kuti ngati ngalowese mboma tizalowa chifukwa cha brand imeneyi, chifukwa anthu amakhulupirira kuti nthawi ya APM zinthu zinkayenda bwino Malawi muno kusiyana ndi mmene zikuyendera pano maka pa nkhani ya chuma. So for me it's not just about yera upezanso kuti mantha ali pamenepo, but ultimately ndikuwuzenichi anakakhala kuti Amalawi onsewa asogolere a UTM komanso uku a DPP akuganiza za Amawi on the ground. Trust me, pamakhala zinthu zina you are willing to forgo. Chifukwa zinachitika motero mukumbuyo does not always mean kuti zinthu ziyenda motero mwaye. Koma muona kuti ma self interest azipani, ma self interest ama individuals chifukwa kuchipaniku akumakhala ena kuti amagwirizana nazo, ena akumasusana nazo. Inu simuona ku AFORD kuti alipo ena amene akugwirizana ndi DPP, mwaonanso ena akuandika chimozimozi even ndi za DPP. Ena akulu samatiyankhula ino abanda panja kunena kuti ndithu they would have rather preferred kuti akabambe aka running mate, koma mwina alibe the final say because imeneja ni prerogative ya the president of the party. Akuopa chani a DPP? Akuoneka awayana akunena kuti ali ndi mantha, inu mukunena kuti yera ndi limene lachuluka masankho awa, chimene chiti vute ndi masankho awa ndi jera. Yes, tifikaso kwinako poti tangoyamba. Yes, osafuna kubwereza zimene akunena awayana. Ineyo ndikumaganiza kuti apita Mutharikacha atakhala kuti akumva olo azindikira kuti kukhangata anthu afuna kungondiyuza, kuti kukhangata afuna kundisogoza koma kundikayikira ngati ntamalize ulendowu ndi andiyikira wina wake a safety guard kuti ine ndikakhala kuti mena kunenerawa kuti chifukwa cha zaka mwina sangapitirize pazifukwa zina then pabwere munthu wina. Is that what Malawians want? If they cannot vote for this one outright, aventure tichire mo ventures, because ngati yeye Amalawi ngamukonde iyeyo muyimiseni amene yoyo Amalawi musankhe amene yoyo osati kuchita cho ventures kuti feni tingonamizira kuti ine mtsogole mukalowa nyumbamo tikutulutsani mbali yako awa akaya kulakulu. So jera imene ndikuyenera ndi imene yolo Brian, ngati our oppositions sagwirizana bwinobwino, I don't know ngati if it's too late now. It's not too late. Kuti ukapereka paper alasoma kachita withdraw. You can you resubmit? No, kuthandiza I don't know. I doubt about the resubmission. Koma utakuchita support another candidates yake. Akapitiriza zimene upangasi kuti ineyo ndi amene nditatsogole chifukwa apart from DPP kukambirana ndi UTM, I also know UTM imakambirana naso ndi UDF. Mavuto sadali ati omwewe. Kodi pakati pa akabambe ndi amulusi asogole ndani ndali samanira zifukwa zake zimene akuyenda kuti yeyo atsogolere. Mitu iwiri kakumana, kodi mutu umene umayenera kuti uzichita bow ndi mutu wa ndani? When two heads beat, which head must bow? That's because Brian, ife mera khali apapa ino mutha kuzipeza fukwa zofunikira zimene mukuyena musogole ineyo so ndi koma at the end of the day we must agree and say kuti guys tonsefe tikukwanirisa kuti tikhoza kukhala pa mpandopa komano tisankhe ndani pakati pa thupa amene atsogole andi chifukwa chani andi chifukwa chimene chocho chikhale choona mtima osangokhala kuti ena amene akuchita kuona kuti iwo angofuna kuti it's either I'm presidential candidate or the highway. Ngati simundipasa pamenepo ndoti ine sindigwirizana nazo. No, mgwirizano sumatheka mukakhala kuti mukulirana mtima. Amalawi akufuna kuti dzipani dzigwirizane. What are you hearing? Ndipo mmene ankafunira Amalawi 2020 kuti pakhale tonse alliance. Fa makumbukira MCP ndi UTM it was not easy. Kutagwirizana. Panali kukulirana mtima pa anthu amakana koma general ankamata anthu amakana asogolera amakana. Koma anthu on the ground the public really wanted change at that time. And amataka ona anthu manager DPP itakwana ankunena kuti ifeyo chiyembekezo chathu nchonena kuti UTM igwire ntchito ndi MCP ndi zipani zinazi ndiye kuti tigwesa DPP mboma. And they got so much pressure mapeto ake zinatheka. Maybe Wayana, just for interruption. Yes. You remember Brian, you were in Lilongwe. Yes. Pamene pankapezeka kuti zokambirana za
MCP ndi UTM zikuoneka kuti zatheka komano achakwera ankaganiza kuti malemu miyawa kuti nde ndipanga nawo bwanji. And I remember they called kuti they wanted to talk. Yeah. You had to drive from Lilongo kapanga interview pamene ankana kuti no ine I am okay. Yeah. Kuti Achilima akhoza kukhala a running mate. Yeah, It was then that now the announcement was what? Was made. Somebody was willing to say kuti ngakhale ineyo zikuoneka kuti pa line kwathu ndikuena ndibwere ndineyo. But for the sake of this country, I'm willing kuti I should pave way for somebody to come in. Despite kuti maybe that story didn't end well. But at least there were people that were putting Malawi patsogolo pawo potengera ndi zimene zimachitika. I just wanted to add that as you continue my ndiye mukaona ulendo uno alipo anthu ochuluka amene sakukondwa ndi mmene chuma chikuyendera mdziko muno makamaka chuma, ndipo akumata akaona nkumanena kuti koma MCP njira yokhayo imene tingayigwesere MCP ndi DPP kukhala imodzi ndi zipani zina zosusa boma ngati UTM. Koma maganizo amene ndani komanso kuleliwo kodi akuganiza chimozimozi kapena ayi? Ine ndikuwuzani pano kunena kuti wamkulu wina wa UTM timacheza akuti akuachita offer Minister of Finance for akabambe. Minister of Finance utha kuchosedwa ntchito anytime. That's right, yeah. Now after experience ya UTM zimene zachitikira mu Tonse Alliance under MCP leadership, you really think they can easily just say tingo kha Minister of Finance? Komanso on that 2 other cabinet ministers. Now you're going to tell me the whole UTM would come there ndikunena kuti yayi ife maunduna atatu wa basi atikwanira just like that? So at the end of the day muona kunena kuti there is something about the division of power which gives you the question, kodi anthu akamagawana maudindowa amakhala kuganizira chani? Amaganizira za Amalawi kapena uziganizira iwoka? zamphamvu zimene akuyankhulawo chifukwa chokuti kungo even iwe munthu ukapita kuzokambirana ndikupeza anzako mmene akukuwuzira zokuti kutengewo umaona kuti akuluakulu simundipasa ulemu considering kuti 50% plus 1 icha. I don't understand chifukwa chani nakuganiza ngati kuti akhoza ngodusa okha.